Tan ki le Morisien, zot kontigne viv dan le deni. Zot kontigne viv dan lignorans. Zot kontigne viv dan lobskirite. Zot kontigne viv sou ladiktatir de relizion. Tan ki zot pa rezoud zot bann problem, zot pa regard le difikilte anfas pou esey rezoud bann problem, tan ki zot konsider bann politisien kouma bann demi-die, be, sa bann insidan ki nou trouve a Kantorel la, malerezman, li pou et amne a reprodwir dan le fitir. Donk, lezami, nou le dimans 25 me 2026, azordi. Donk, lasemenn dernie, lezami, nou trouve ki'nn arive a Kantorel. Lapopilasion antier inn trouve ki'nn arive a Kantorel. Ki inn koumanse kom enn, nou kapav dir enn malantandi, be inn fini par dezenere an enn bagar zeneralize. Si nou regard sa evennman la dan le detay, alabaz, pou mwa, se enn mank de sivism, se enn mank dedikasion. Se bann dimoun ki pa konpran lanatir, pou ki zot amenn bann kwad, pou answit itiliz sa dan enn landrwa ki destine o personn pou fer zot jogging, pou fer zot mars. Donk, alabaz, pou mwa, se vreman bann personn ki pena okenn bon sans, nou kapav dir. Malerezman, o kour de lasemenn, nou trouve ke lasitiasion inn kontigne deteryore sir le rezo sosio. Mo trouv bann zafer inn pase lor bann rezo sosio. E la, lakestion ki nou bizin poz nou osi, se le rol de rezo sosio, le rol de Facebook. Eski se pa le moman, li pa'nn ariv ler azordi pou interdir Facebook a Lil Moris? Pou mwa, Facebook, se koumsi to donn enn brike a enn zanfan 5 an. E pou mwa, le Morisien, se enn zanfan 5 an. Mo bann kamarad, mwa, depi kelke zane, mo pe esey aport enn mesaz, mwa, de mo kote, enn mesaz kot mo met ledikasion an avan, mo met lapanse kritik an avan, mo met lafilozofi an avan. Mo panse ki nou problem a Lil Moris, se ki, alabaz, nou sistem ledikasion inn fayi. Nou sistem ledikasion, se lakolonn vertebral. Se lakolonn vertebral de lasosiete. Nou'nn fokaliz nou tro lor enn edikasion akademik, me nou pa'nn met an avan enn edikasion pou le sivism, ki ankouraz le sivism, ki ankouraz larefleksion, ki ankouraz le sans kritik, ki ankouraz le deba. Pou mwa, o ker di size, se sa. Answit, odesi de sa, nou ena larelizion, biensir. Lomniprezans de larelizion. Mwa, mo panse ki si nou ena enn sistem edikatif ki bien ouver, ki ansegn bann matier ki pou ankouraz bann etidian, bann zelev a vinn bann sitwayin, a vinn bann individi, me mwa, mo panse ke tou le res de nos problèmes seront résolus. la religion ensuite sera écartée naturellement. Inn ariv ler a Lil Moris, lezami, pou ki nou amenn enn reflexion vreman seriez sur le sujet. Le clientélisme politique, l'instrumentalisation de la religion à des fins politiques, tout cela bizin arete. Dans le court terme, mo panse ki nou bizin pas bann lalwa pou sa, pou ki nou anpes l'instrumentalisation de la politique, de la religion par la politique. Donk, bref, lezami, tan ke le Morisien li kontigne viv dan lobskirite, ki pou mwa se enn rezilta d'enn mank dedikasion, se enn rezilta des parents, c'est le résultat de la société, c'est le résultat du système économique aussi. Tan ki nou pou kontigne viv dan lobskirite, lezami, me toultan nou pou kontigne prodwir bann evennman koumsa. Mo kone se enn long konba. Mo pa sir ki mo pou resi trouv sa enn zour de mo vivan. Dan 50 an, dan 100 an, nou pa kone komie tan sa pou pran. Me omwin, mwa, de mo kote, mo pe fer mo travay, entre guillemets. Mo pe dir bann zafer ki mo ena pou dir. E mo panse ke, kouma mwa, tou bann Morisien ki santi zot konserne par le pei, zot bizin vinn de lavan. Pa zis mwa ki bizin fer travay la. Ok, lezami. Mo les zot. Nou ena zis pou espere ke bann Morisien revinn a larezon e zot fokaliz zot plis lor bann problem pli presan e pli fondamantal, kom lanplwa, kom lekonomi, bien sir, kom la kreativite, lantreprenarya, lanvironnman. Mo espere ki bann Morisien resezi zot e aret met le vre difikilte sou le tapi. Salut, lezami.